Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, ghafirudz dzunubi wal khati'at. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi bi'adadil kalimatit thayyibat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Syukur alhamdulillah, pada kesempatan sore hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di musalla yang mulia ini dalam rangkaian acara, insya Allah, mengawali atau memulai majlis yang insya Allah akan rutin kita selenggarakan 2 minggu sekali di tempat ini. Sebelum majelis ini dilanjutkan atau diteruskan, pada hari ini kita kada memulai, belum membaca kitab. Karena ini hanyar perdana, hanyar pembukaan, jadi ada yang perlu kita sampaikan agar diketahui bersama. Insya Allah di dalam rutinan ini, sebagaimana tadi kita mengawali beramaliyah bersama-sama dengan membaca Ratibul Attas. Ratibul Attas adalah sebuah amalan yang diambil dari Al-Quran dan diambil dari hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kemudian dihimpun di dalam bacaan. Jadi ada ayat Quran, ada kalimat perlindungan, ada doa isinya, ada salawat, ada istighfar, macam-macam ada di dalamnya. Ratib ini disusun oleh seorang wali yang kedudukannya luar biasa tinggi di hadapan Allah. Nama beliau yaitu Sayyiduna Al-Imam Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Ini orang nang pamulaan bagalar Al-Attas. Sebelum itu kadada orang bagalar Attas. Sidin nang pamulaan bagalar Attas. Apa arti Attas? Attas itu artinya urang nang wahin. Nah, kanapa guru jar kisahnya maka wahin? Kisahnya waktu mama sidin batianan, manianakan sidin nih. Mama sidin nih hadir di majelis. Ngarannya parut sudah ganal, berarti kakanaknya nih sudah hidup di dalam sini, sudah hidup, sudah beroh. Ketika urang banyak takumpulan, lalu ada nang wahin. Bingung barataan nih dengar. Ngarannya wahin pang. Siapa jar urang nang wahin? Sakali diitihi, pas nang dalam parut si bibini tadi. Nang wahin nih. Imbah wahin, alhamdulillah baucap. Di dalam parut masih urangnya. Wahin langsung baucap, alhamdulillah. Nah, Gara-gara kejadian itu, pas lahir anak lalakian, diberilah nama oleh orang tua beliau dengan nama Umar. Nah, supaya Umar ini ada identitas tersendiri, ada ciri khas tersendiri, maka nang keganjilan waktu ditiankan itu tadi dijadikan galar sidin. Lalu masyhur dengan nama Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Artinya orang nang suah wahin di dalam parut umanya, tu Attas. Dan bahkan disebut dalam kitab Fathu Rabbin Nas, insya Allah disebut di situ semuaan keturunan Al-Attas sampai hari kiamat pasti ada nang tarasai wahin dalam parut. Jadi bubuhan Habib-Habib nang Attas-Attas tu, bubuhan sidin waktu ditiankan mamanya ada tarasai wahin dalam parut. Jadi Bu ai, mun pian tapalaki wan Habib lah, Bu lah. Kalau ada Bu ai pian tajodoh lawan Habib, kebetulan marga Habibnya Attas. Pas anu pian batianan ganal, timbul wahin ha dalam parut, jangan takajut. Karena laki pian Attas, nang dikandung ni Attas nih, wajar inya wahin dalam parut. Nah, kalau ai kena takajut-kajut. Apa guru aja wahin dalam parut, maaneh-aneh, kakanak nang apa aja. Nah, itu tuh wali nang dalam parut tuh ada incaan gitu. Nah, supaya jangan takajut lagi, itu asal usul gelar Al-Attas. Sidin ini bahari diberi Tuhan ujian, mata kedua-duanya kada melihat. Buta kedua-duanya mata sidin. Buta kedua-duanya. Tapi mata nang buta kada pernah menyurutkan niat sidin handak mengaji ilmu agama. Nah, ini hebatnya himmah beliau, semangat beliau mengaji ilmu agama. Biar mata kada melihat, tapi mengaji tetap cangkal. Ini sebujurannya sindiran pang gasan kita. Kita mata waras, talinga waras, tangan kawa bagarak, batis kawa malangkah, kendaraan ada, mobil ada, macam-macam jadi alasan. Kada handak turun ke majelis. Napa-napakah alasan? Sidin mata kada melihat, tapi tetap cangkal mengaji ilmu agama. Inilah beliau, Habib Umar Al-Attas. Mangaji, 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 bujur-bujur mangaji, sampai akhirnya sidin jadi orang alim. Sampai sidin akhirnya menjadi orang nang kawa malajari orang lain untuk menuju kepada Allah. Mairit orang lain menuju kepada Allah. Sampai disebutkan dalam manakib beliau, banyak anak-anak murid beliau yang menjadi wali-wali. Bahkan kada alang-alang, pangkatnya kutub lagi. Seperti anak beliau Al-Habib Husain bin Umar Al-Attas. Ataupun anak murid beliau yang terkenal yang lainnya. Siapa beliau? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, pengarang Ratibul Haddad. Jadi Ratibul Attas ni nang mangarang gurunya Imam Haddad. Imam Haddad tu murid oleh Imam Attas. Nah, yo kada gegempangan. Imam Haddad kayak apa pangkatnya? Bahkan dicatat dalam sejarah menjabat wali kutub paling lama sedunia. Itu Imam Haddad. Bahkan ada yang menyebut beliau sampai 60 tahun menjabat jadi wali kutub. Jarang-jarang ada wali kutub tuh lawas menjabat jadi wali kutub, pian. Tumat aja biasanya, karena wali kutub tuh barat sandangan. Imam Ghazali sempat diangkat jadi kutub. Tapi karena beliau nih, Imam Ghazali ini orang biasa, Imam Ghazali cuma 3 hari sebelum beliau meninggal dunia diangkat jadi wali kutub. 3 hari aja sanggup nyandang. Jika kita angkat Tuhan jadi wali kutub, mbah maangkat langsung mati. Kada kawa nyandang pian, kada gagampangan, barat bawaan wali kutub tuh. Kada nyamanan orang jadi wali kutub. Jadi wali kota aja uyuh, apalagi jadi wali kutub. Mbah, wali kutub tuh saduniaan diurusi, wali kota satu kota madya aja minik dah. Ada nang ngini, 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 urusan macam-macam minik dah, apalagi jadi wali kutub. Kada nang gagampangan orang jadi wali kutub. Wah, aku ni guru aja cita-cita jadi wali kutub. Wah, apai, ada nang gagampangan jadi wali kutub. Man jama'a bainal ilmi wal amali wal bala. Orang nang terkumpul dalam dirinya ilmu, amal, ujian. Itu orang wali kutub tuh. Ilmunya banyak, Amalannya non-stop, balanya datang tarus. Itu orang wali kutub. Makanya kada sanggup nyandang pian, kada kawa. Baik nang kaka ini aja kita. Nang kaka ini gin uyuh leh. Bah, apalagi handak jadi wali kutub. Umar dalam manakib beliau pernah diceritakan Habib Umar ini memakai baju warna habang. Kada biasanya Habib Umar Al-Attas ni makai baju warna habang, baju jubah tapi habang. Habang nyarak, habang nyarak nang kaya warna bendera. Kada nah habang maron, kada, habang nyarak nah kaya ini nah habang nyarak. Ini dipuruk sidin. Kalau ada orang bajubah habang, itu dalam tradisi-tradisi orang-orang yang saleh atau orang-orang sebagian daripada orang-orang alim yang lainnya, rasa-rasa aneh pakai jubah habang tuh. Tapi kenapa Habib Umar Al-Attas makai baju jubah habang? Ada apa alasannya? Sakalinya sidin memakai jubah warna habang itu bertepatan hari meninggal dunia anak sidin nang halus. Anak sidin halus, rahat disayang-sayang sidin, tiba-tiba dicabut Allah. Iblis, iblis ja, syaitan. Syaitan hari itu datang handak maaaur sidin. "Ai Umar, tu nah Tuhan talalu tega lawan ikam. Tuhan talalu purun lawan ikam. Anak ikam nang rahat ikam sayangi dimatii sidin. Ayo, apa Tuhan ikam kaya kaitu? Ayo, protes." Dihantui oleh syaitan nih. Maka sidin melihat syaitan itu datang menghantui sidin, menggoda sidin, supaya sidin ni meratap. Ya kan kada boleh meratap rahatan dapat musibah tuh. Ada orang dapat musibah, apa nih, memukul-mukul muha. Ada nang dapat musibah mancarik-carik baju. Ada nang dapat musibah bapacah-pacah lamari. Itu bagian daripada meratap. Meratap hukumnya haram. Meratap itu bagian daripada tradisi jahiliyah. Haram hukumnya. Ada nang manangis diulah-ulah, batandik-tandik, diupah buhannya. Itu tuh tradisi orang nang kada baik. Islam melarang. Nah, maka saat syaitan mulai memasukkan macam-macam ke dalam hati sidin, lalu sidin melawan godaan syaitan itu tadi dengan memakai jubah warna habang. Artinya warna habang tuh apa ya? Warna kegembiraan. Warna kegembiraan. Pokoknya jar sidin, hari ini aku kada sadih. Aku syaitan ai kada sadih. Tapi kuanggap ini kada sadih. Ini hari kegembiraanku. Kenapa aku gembira? Anakku nang mati itu pasti masuk surga. Aku himung. Karena inya mati lagi halus. Himung. Bahkan orang nang bisi anak mati lagi halus tu kaina anaknya ini jadi perbendaharaan. Anaknya ini nang kaina pacang menjadi salah satu penyebab inya dapat syafaat di hari kiamat. Untung, untung, nang mana mati anak lagi halus, untung. Untung, nang balum balik mati anaknya, untung banar. Tapi jangan dimatii. Kena salah paham lo mematii, ya gue picik di hidung guru aja malaran. Nang ini gasan syafaat saikung di hari kiamat. Membunuh tuh lain. Dalam ilmu waris di dunia gin bila membunuh biar anak kandung kada dapat warisan. Nah, di akhirat pun kaya itu jua kena. Ini anak kandung seorang ada hubungan darah tapi dibunuh. Tak kawa inya. Tetap ai seorang luput, anu, seorang salah gawian, kada pacang kawa dapat syafaat inya. Entah anak halus dipicik di hidung. Ngini barang sisimpanan di akhirat jar. Itu salah paham ngarannya. Talalu pintar maham. Nah, jadi pernah disebutkan dalam manakib sidin, sidin babaju habang. Ulun pernah melihat satu cuitan dari Al Habib Mundir. Kalau kada khilaf dulu sidin menulis itu di Twitter. Di Twitternya Habib Mundir ada tulisan, beliau membagi-bagi masalah warna, membagi-bagi masalah warna untuk ulama. Sidin membagi-bagi masalah warna untuk ulama. Sayangnya tulisan itu ulun kada ta-screenshot, jadi hilang entah ke mana. Cuma ulun ingat kaya itu nah, imbah membaca tu ulun ingat. Ada ulama-ulama ini yang pakaiannya putih aja. Ada ulama ini yang pakaiannya hijau tuha. Ada ulama yang pakaiannya habang. Nah, tiga warna itu disebut ya. Putih, habang nyarak, lawan hijau tuha. Ada apa dengan warna ini? Ada apa? Oh, ternyata warna ini kalau di dunia orang-orang, apa namanya nih, di dunia orang-orang hebat, warna ini ternyata kada kawa dipakai oleh sembarangan orang. Putih. Nah, putih ini melambangkan kerendahan ilmu. Bahasanya, nah, ini bahasa orang tafsiran sapalih lah. Nang masalah nang lain tu tafsiran nang lain. Ini dikatakan bilanya pakaian itu putih, maka itu menandakan mengakui dirinya beilmu randah. Randah masih. Khususon penciriannya ada di imamah. Bila beimamah warna putih, itu tanda ilmu masih randah. Jadi orang beimamah putih mun ditakuni kada dapat, kada apa-apa. Karena ilmunya masih rendah. Nah, santai aja bila beimamah putih tuh, jangan takutan. Itu ilmu rendah masih. Nah, lalu ada tipe ulama nang memakai warna habang. Apabila babolang pakai warna habang, ini pencirian ilmunya kelas menengah. Ilmunya kelas menengah. Jadi jangan handak bacari kain bulang warna habang. Mun pina nang kada tapi kawa bapandir, kada usah. Habang tuh orang pakaian kelas menengah. Nah, kalau warna hijau, hijau tuha, nang mirip baju ulun nih, dililitakan di kepala, maka ini pertanda orang ilmu kelas tinggi. Jadi kalau sudah wani makai hijau-hijau itu, biasanya tuh tahan sarabanya. Tahan banting, tahan apa, tahan macam-macam lah. Itu warna hijau. Nah, makanya apa namanya tuh, sampai wayah ini ulun beselendang di bahu pun kada wani warna hijau. Ya walaupun di sisi lain kada apa-apa ai. Cuman ni pandangan bubuhan sebagian guru-guru. Artinya mun wani beselendang hijau tuh tatinggi sudah. Sapalih memandang nang kaya itu. Mun pahaman nang lain ya oke-oke lah, kada apa-apa ai. Tapi wahini pian kada kawa diatur lagi warna tu dah. Kada kawa lagi. Orang awam ya makai warna ngintu jua. Apa jar sidin bungas, jadi kupakai. Napanya aku handak jar sidin, napa duitnya ada nukar. Ha. Ya lo, jadi kada kawa lagi lah wahini maatur nang kaya bahari. Jadi kalau kaya bahari itu dasar bujur-bujur alim, hanyar wani makai nang habang wan hijau. Tu bahari. Nah, sama kupiah jangang. Kupiah jangang bahari. Ya lah. Kupiah jangang ni produk kita Kalimantan. Kupiah jangang makin tapis jahitannya, apa, sulamannya, apa, susunannya ngintu makin larang, makin jarang, makin murah. Nang jarang tu nang talalu jarang, kada baik jua di kapala. Nang bagus tu nang tapis tu nah. Larang harganya. Bahari urangnya wani makai kupiah jangang tu. Bila kada bisa baca kitab kuning, kada kawa makai kupiah jangang. Bahari paling kupiah Haji Iming dipuruk. Bahari itu nang kupiah Soekarno, kupiah nasional, itu ai nang wani. Kada wani muruk kupiah jangang. Pokoknya bila wani di aruhan bakupiah jangang, palar buhannya baca doa haul. Bahari kaitu. Wayah ini kada lagi kupiah jangang siapa kah, siapa kah, kada apa-apa ai. Artinya berubah sudah lah, perkembangan zaman ini berubah sudah. Berubah. Ya kada anu, kada lagi lah kaya itu pakaiannya nang kaya bahari kaitu nah. Ya kada apa-apa ai. Inya menyesuaiakan haja tuh. Jadi jangan lagi jadi patokan nang kaya bahari lah, bila kupiah jangang alim, jangan lagi. Nanti di pamangkih tu bahari. Di Pamangkih itu ciri khas anak-anak Pamangkih, pondok-pondok Pamangkih, bilanya kaluaran pada pondok bakupiah jangang. Itu rata-rata tuh. Pokoknya bila sudah kupiah jangang tuh penceramah sudah urangnya. Bila kada wani bacaramah, kada tahan jadi imam, kada tahan makhutbah, kada tahan baca doa haul, kada boleh makai kupiah jangang. Bahari, wah ini kada ada apa-apa lagi ya. Orang bahari mun kada haji, kada wani makai kupiah putih. Itu bahari. Bahari. Mun kada haji, kada wani makai kupiah putih. Pokoknya bila bakupiah putih itu haji bahari. Bila kada haji, pasti warna-warni, lain-lain warnanya. Bila sudah haji, hanyar putih. Tapi wahini pang, kada lagi nang kaya itu. Bagus saja sudah, kada apa-apa ai. Kupiah putih itu sunat, habis ai kisah. Haji kah kada, kada peduli, puruk-puruk ranai. Urang nyaru haji aminakan, apa pang susahnya? Ji, jar urang, amin. Apa dah, apa kada pati balalapah kada. Ya, itulah wayah ini sudah anu baubah tuh nah. Nah, cuman anu ai, kita baingat-ingat ai, amun itu pakaian ulama-ulama kelas tinggi, kita jangan mamakai. Paham lah? Mun itu pakaian tuan-tuan guru nang ilmu tinggi, kita jangan umpatan makai. Misal nang kaya habang tadi kelas menengah, hijau kelas atas. Nah, nang dua ini jangan dipakai. Jangan dipakai oleh kita. Kita makai nang putih-putih aja. Biar mau handak babulang jua, bulang warna putih. Ibarat handak basalendang jua, warna putih atau warna nang lain. Jangan makai nang habang atau warna nang hijau. Kaluku ada nang maangsuli. Itu banar nang ngalihnya. Wayah basalendang warna hijau, angsuli buhannya. Bacakan rawi aja buhannya, utup, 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 baca rawi. Kada bari supan lah. Nah, itu tuh. Jadi anu pakaian kita aja sudah nang dipakai. Kada usah nang artinya bapakai-pakai nang bahihimat tuh nah. Nah, sudah kembali ke pembahasan. Nah, inilah sebahagian riwayat hidup Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Aqil tuh sambatannya, tulisannya Aqil. Ain, qaf, ya, lam, Aqil. Orang yang sangat berakal. Tapi habaib membaca qaf gaf, Agil. Dibaca Agil. Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Lalu sidin tadi menyusun Ratibul. Nah, Ratibul Attas ini dikatakan oleh para ulama kita, di antara khasiatnya ampuh untuk menjagakan diri daripada berbagai macam kejahatan. Kejahatan siapa pun. Makanya kan ada tadi di dalam doanya itu, wa dzi hasad. Orang nang hasad pun dijagakan daripada diri kita. Wa min syarri kulli dzi syarrin. Orang-orang nang baisi niatan jahat lawan kita ditolakakan jua. Ini salah satu panangkal supaya kita ni dapat kebaikan di dunia. Jangan diparaki oleh nang jahat-jahat, nang kada nyaman. Amalannya Ratibul Attas. Kemudian Al-Habib Zain bin Smith, beliau pernah mengatakan, Ratibul Attas mencukupi urusan dunia, kata beliau. Jadi urusan rajaki, urusan kemudahan, kelancaran usaha, kabul hajat, itu berataan ada di Ratibul Attas, kata Habib Zain bin Smith. Tapi kalau kalian ingin urusan akhirat, khususan husnul khatimah, itu Ratibul Haddad bintangnya. Jadi Ratibul Attas ini mencukupi urusan dunia, Ratibul Haddad mencukupi urusan akhirat. Tapi kedua-duanya sama pada harat. Ratibul Attas pun untuk akhiratnya banyak jua. Kan ada doa, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah" tadi. Ini pun termasuk meminta untuk husnul khatimah. Ini Ratibul Attas. Jadi bagus kita tuh hari-hari mengamalkan Ratibul Attas. Ratibul Attas ini bagus dibaca imbah asar. Kada apa-apa ya, waktu nang lain boleh jua, cuma bagus imbah asar. Ratibul Haddad bagus imbah maghrib atau imbah isya, kada apa-apa. Kita baca, jadikan amalan rutin. Ada pula peninggalannya Al-Habib Umar Al-Attas ini, yaitu zikir tauhid namanya. Zikir tauhid, biasalah pian dangar zikir tauhid. Zikir tauhid tuh kayak ini nah. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Berapa kali tu anunya ulun kurang ingat, kena ada Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah sampai 25. Lalu ditutup hu, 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 lima kali. Nah, ulun kada ingat lagi bilangannya tuh, kada tapi taamalakan nang itu. Ya biasa tuh kaya apa namanya, ulama-ulama kita biasa di Martapura tuh biasa diamalakan gin. Ada ulun dangar di Martapura imbah sumbahyang subuh urang maamalakan zikir tauhid. Nah, itu tuh dinisbatkan kepada si pengarang Ratibul Attas ini jua. Nah, namun dalam cetakan yang dibagi ini tadi, dalam cetakan yang dibagi ini tadi ada apa namanya, sedikit yang kita tinggalkan tuh, a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajimnya tadua kali. Jadi itu tuh imbah Fatihah, a'udzubillahis samiil alimnya kada usah. Langsung law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin lara'aitahu aja. Nah, sebagian habaib kita maanjurkan mulai membaca law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah itu tangan diandak di kepala. Diandak ini. Mulai membaca law anzalna sampai wa huwal azizul hakim. Hanyar dilapas. Sebagian habaib kita manyuruh nang kaya ini. Ini mungkin fungsinya macam-macam nih lah. Bisa mungkin maampihakan apa kaya itu nah. Jadi bila kita baca law anzalna nih pingkuti ai kapala kaya ini nah. Tadi kita kada mingkuti kalo, ulun gin kada mingkuti tadi. Cuman kena setengah bulan yang akan datang, mudahan kawa mingkuti kaya ini nah. Dia bila melihat guru mingkuti, mingkuti jua. Bila guru kada, kada. Nah, mingkuti kaya ini nah. Nah, di sebagian habaib kita menyuruh pas membaca law anzalna sampai wa huwal azizul hakim, nih di sini dipingkuti. Bah wa huwal azizul hakim lapas ai lagi. Tarusakan ya, a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim. Nah, kemudian di halaman 3 itu tuh tersalah tuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi itu tiga kali aja itu. Ini tulisannya 10. Salah. Jadi bujuri lah kena lah. Ini tiga kali aja, tiga kali. Nang 10 tuh nang di bawahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini nang 10. Tapaling. Andakannya tapaling. Nang di bawah ta ka atas, nang ka atas ka bawah. Tapaling handut. Adapun bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna billah, ini tulisannya di sini. Bujur jua nang kaya itu. Tapi ulun lebih nyaman mahuluakan pakai alallah. Karena versi-versi kitab yang lain ada bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna alallah. Jadi nang billah itu kena kita pakai alallah aja gitu. Pakai alallah. Itu aja pang nang perlu disampaikan tuh. Apa namanya, sekedar ada kekeliruan sedikit kaya itu nah. Ya masalah versi riwayatnya lain-lain pang pian. Riwayatnya lain-lain. Dan semuaan alhamdulillah Ratibul Attas maupun amalan-amalan yang lain itu sabarataan sanad-sanadnya lengkap haja. Artinya kita maamalakan ini kada bararamang. Kita maamalkan ini lantaran memang ada sanad dari guru-guru kita sampai kepada si pengarang kitab, si pengarang Ratib ini. Nah, ini masalah Ratibul Attas. Nah, kemudian di dalam apa namanya majelis kita ini, habis kita baca Ratib, insya Allah kita memuji Rasulullah dengan sasair, sasair maulid cukup ai. Sasair tu handak balalawas, besok lagi ceramah, kadap are. Jadi sabuting syair cukup ai nang kaya tadi tuh. Nah, cuman kainanya habis itu apa tartibul Fatihah, lalu kaina kita badarau anu mairingi ulun kainanya membaca niat nang diniatakan Imam Haddad untuk majlis. Misalnya jar ulun nawaina, bairingan kita baimbaian nawaina at-ta'allum at-ta'allum wat ta'lim wat ta'lim, kaina kaitu. Insyaallah mulai Senin nang 2 minggu nang akan datang tuh. Nah, tadi kada hulu. Kena madahkan hulu ah. Nah, supaya kada takajut-kajut lagi. Nah, Jadi bila nawaina, nawaina bedarau kaya itu kan. Itu tuh niat belajar, niat bemajelisan nang diatur oleh Imam Haddad. Jadi supaya niat kita ke majelis tuh kada salah. Niat kita ke majelis mah apa? Supan wan mintuha. Jadi ke majelis nah luput dah. Orang ke majelis tuh niatnya mah apa? Handak belajar, handak mengajar, mengambil faedah, menyampaikan faedah dan lain-lain sebagainya. Ya itu tuh niat kita nih dibujurakan, jangan sampai tersalah niat. Nah, di dalam bamajelisan Allah memilih kepada orang-orang nang dikehendakinya jadi orang baik, pasti dipahamkan dalam urusan agama. Allah memilih bila orang tu pacang jadi orang baik, pasti dipahamkan dalam urusan agama. Nabi nang mamadahakan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa nang dikehendaki Tuhan jadi orang baik, pasti dipahamkan urusan agama. Itu tuh rumus awal. Pokoknya manusia tuh diitihi ja. Bilanya orang tuh paham urusan agama, berarti ini orang dikehendaki Tuhan jadi orang baik. Jalannya handak paham agama kada mungkin guring wara. Kada mungkin. Pasti mangaji. Ada nang mangaji ka pondok. Nang kada kawa mamondok lalu mangaji di majelis. Nah, berarti dohirnya urang nang tulak ka majelis, pahamannya urang ini dipilih Tuhan jadi orang baik. Jadi mau handak melihat orang baik, itihi orang nang tulak ke majelis. Berarti mau kada ke majelis pang, dipilih belum baik berarti. Belum baik lagi. Belum baik, inya kada ke majelis. Belum baik, di mana inya paham ilmu agama? Kami guru ai kada ke majelis sini pang, kami ke majelis lain. Eh, bujur ai. Sama haja ke majelis ngarannya, berarti baik haja tuh. Nah, ulun kada ke majelis guru ai, tapi diam di asrama di pondok. Oh, bagus banar. Ini nang kadada napa-napa. Di pondok kada, ka majelis mana-mana kada, maungut di rumah. Kada karasaan kipik, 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 kadap are. Kada karasaan guliat, guliat, kungkuak haja am subuh. Kaitu haja hari-hari. Nangapa pahabaran? Tuan guru parak kada handak baparak, tuan guru babuka majelis kada handak hadir. Napa pakahandak nang ini nih? Urusan ilmu agama buta kakap. Buta kakap pian ilmu agama, kada tahu napa-napa, ranjah batarus. Aduh, heh. Banyak kada orang kaya ini masih? Banyak. Tulak ka haulan. Kan di haulan tuh orang banyak, pian. Orang banyak di haulan. Sakalinya, napa nah ngarannya inya ni kada bailmu leh. Kada bailmu. Cuman inya handak jua maambil berkat, paham ja pang kita. Tapi katahuan banar ilmunya ni kadada. Imam di sini nah. Timbul baya tarawih umpat imam nang ini, urangnya di muka pada imam, aneh kada? Kan aneh. Maka sudah diumumakan urang, nang mana di gang anu imamnya nang ngintu, nang mana nang anu imamnya nang ngintu. Timbul maumpati nang ini nih. Oh, berarti inya nih masih kada paham ilmu agama. Berarti wajib mangaji lagi supaya paham. Wajib mangaji lagi. Ada orang nang bapandir, apa namanya, bajima dua laki bini ari siang di Ramadan. Jadi jarnya bini, aku dapatnya aja subuh tadi ja. Dapatnya laki subuh tadi nih. Dapatnya laki. Imbah sumbahyang subuh guru ai, dapat abahnya manyalungkar. Jurang, kanapa maka pian hakun? Kada dibarii ja amuk. Amuk jar kada dibarii. Tapaksa ai ja ulun mambarii. Batal kah kada kah ja puasa ulun? Nah, jar ulun ngini. Ngarannya lobang rongga yang terbuka itu ada beberapa macam, talinga, luang hidung, tenggorokan, luang muntung deh. Kamaluan muka, kamaluan balakang. Nang ngintu tu ampun pian kamaluan muka, tabuat kada tadi sesuatu? Tabuat banar guru mun sampak tu. Tabuat. Tabuat banar nah. Bapa ngini. Tapi guru ai jar aku tapaksa aja mambarii jar, kaya apa? Tatap ai batal jar ulun. Batal pian napa lagi? Kada kawa ai urang karasi mun laki buai nang kaya itu. Ni siang Ramadan bapanya ai, bungul banar kau tu dintu. Sambati bungul bapa jua, tiwas malanggar hukum Tuhan. Awak puasa timbul handak bajima kaya apa? Nan, bungul banar jadi laki. Maksa ka bini misalnya nih, amuk, amuk bini, bini handak puasa, laki mamaksa. Kan kaya apa? Urang karasi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan bagi makhluk untuk makhluk kalau urusannya menentang Tuhan. Wajib jar bini taat lawan laki. Mun urusan itu kada wajib taat. Kam ja bila kada mambarii katulahan, kadada katulahan, tinggalkan lari ranai. Karena laki nang bungul. Itu urang dikarasi ranai. Apa pang? Inya manyasah bukah. Apa? Bangangalih. Kalau laki baamuk-amuk manyasah baparang panjang, bukah kantor polisi, nyata tangkap urang inya. Nah, kenapa ti riput-riput? Ini hakun jadi bini manyarah kaya itu. Hakun. Itu nang dapat kafarat lakinya guru lah. Nang dapat kafarat tuh lakinya, bininya kada. Amunnya bajima di siang hari Ramadan tuh nang dapat kafarat hukuman dari fikih itu lakinya. Pilihannya tiga. Satu, memerdekakan budak. Tapi budak wadah kita dada lah. Berarti otomatis pindah ke nomor dua, puasa 2 bulan berturut-turut. Selain daripada sehari nang inya batal tadi. Pas nang manyucuk ngintu nah. Nah, udah sambat nyucuk ai udah tuh. Pas mancoblos ngintu tadi nah. Itu puasa sudah batal. Satu konsekuensinya, mulai inya mencoblos itu, inya wajib bertahan seharian kada boleh makan, kada boleh minum. Kaya urang puasa pang jua. Wajib kaya itu. Padahal puasanya batal, tapi wajib bertahan. Bertahan kada boleh makan, kada boleh minum. Hukuman gasan inya. Imbah itu inya wajib mengqadha nang inya batal sehari itu tadi. Lalu bayar kafarat 2 bulan pulang berturut-turut. Maka nang 2 bulan ni bila rakai sabuting, rakai berataan. 59 hari sudah berhasil puasa. Hari ke-60 garing urangnya, kada kawa puasa. Rakai 59 tadi berataan. Baasa pulang mulai satu. Umai guru ja kajamnya, tiwas gawi. Makanya jangan pina mudi-mudil kaya itu nah. Bulan puasa mah hahalimpaput lawan bini. Apa? Urang malam bila handak, uhilla lakum lailatas siyamir rafatsu ila nisaikum. Mun malam halal ikam handak baapaan ka malam tuh. Mulai maghrib sampai ke sahur tuh nah. Halal, halal. Bahkan sebagian sahabat Nabi ada nang buka puasa pakai itu. Bujuran. Ulun kada ingat ngaran sidin siapa. Nah, Abdullah bin Umar kalau kada khilaf. Abdullah bin Umar, anaknya Sayyidina Umar bin Khattab. Itu sidin pernah buka puasa langsung gawi itu lawan bini sidin. Jadi pas sudah Allahu Akbar, Allahu Akbar, sidin Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan. Ada Allah malah kesumtu, bacaannya kada tetap ya Allahumma jannibna syaitan. Jadi waktu belajaran itu tuh, anu, guru bisa menggayai anak murid nang sudah bebinian. Inilah namanya nang belajar ngini nah, sesekali diamalakan jar sidin. Sabulanan Ramadan tuh sehari barang ada nang buka puasa pakai itu. Jangan buka puasa kurma, tia kurma tarus hari-hari. Nang ngintu pang sakakali dibuat kaya itu nah. Bah tuntung ngintu mandian hanyar makanan kan gitu. Ini puasa anam nih kawa mah handak maamalakan. Puasa anam nih, yang bini paham deh ilmu agama hadir hari ini di majelis nah. Nya laki paham, jadi kena bukaan puasa maamalkan jar guru tadi nah. Kan rame nah kaya itu tuh. Sesekali lah kaya itu nah. Pian pang guru, suah lah maamalakan. Rahasia perusahaan, usah disambat-sambat. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada babuah. Mbah bila manyambat tuh harus maamalakan. Rahasia aja lah. Tapi kada sanggup jua hari-hari nang kaya itu, ya apa ya, geter lintuhut. Awak parut lapar hari-hari nang kaya itu. Adalah sesekali ja nang kaya itu tuh nah, sesekali kaya itu. Sesekali barang. Dah, kembali ke pembahasan tadi. Kan banyak kalau nang kada paham ilmu agama masih dikira-kiranya kada batal lah, batal nang kaya itu. Hari siang nang kaya itu. Ada lagi nang kada mangarti jua. Ni rancak ulun tatamu nah di kampung-kampung. Mangurik hidung batal wudu jar. Pernah lah pian tatamu urang bapandir kaya itu? Hidungku ni gatalnya. Jadi jar kawan, kurik pang jar. Mun batal tu dikurik, ngupil, ngupil. Nah, kurik pang jar mun gatal. Aku kada wani ngurik jar. Aku balum sembahyang isya lagi kena batal wuduku jar. Takajut-kajut mendangar ngurik hidung membatalkan wudu, di mana dapat? Kan aneh kalo. Coba mangaji bujur-bujur, adalah dalam hal nang membatalkan wudu tu ngurik hidung? Kadada kalo? Kadada. Puasa pun mangurik hidung kada batal, lamunnya kada sampai ke batas nang banyu lamas, eh, banyu lamas, lamas bila kamasukan banyu. Ya kada? Mun mangurik kaya ini ha, nah, nyuntuhakan nah. Mun mangurik hihinggan sini ha, batal lah? Kada nah, kaya itu aja batal lah? Kada. Nang batal tu nih sampai ka luang sini nah. Nang mana bila tahirup banyu lamas, itu nang batal. Hadnya, hadnya tu batasnya. Makanya mangaji ilmu supaya paham. Lalu mun pian mangurik luang hidung pakai kumpai, misalnya masukakan kumpai, nah, gitu takirik-kirik gitu. Itu batal berarti karena masuk sampai ke sini. Nah, ngintu ngarannya hungang tuh. Bates BCR, kurik-kurik anu urang hidung ada. Hari siang, batal berarti. Nah, makanya bubuhan petugas-petugas jangan handak mangurik-ngurik hidung urang hari siang. Imbah buka puasa aja mara bates kaya itu nah. Mampagun handak mangurik jua. Urang puasa dikorek-korek sayangnya. Bulih ai jar buhannya, jar sapa lah, ku kada umpat. Maraha nang mambulihakan ulun tatap ai umpat nang karas. Nyaman nang karas ja pang pada nang talamah tu. Ayau. Ini batas hidung. Mangorek talinga kaya ini batal lah? Kan kada. Nah, kada batal. Mungkin sini ha. Nang batal tuh sampai ka dalam. Nah, pian pakai cotton bud tuh, tuh bisa batal tuh. Nah, sampai ka dalam sini. Oh, ya takijim tabinjalak. Takijim tabinjalak mau mangorek ya, Pak. Itu batal tuh. Ada batas-batas tertentu kaya itu nah. Mangucup-ngucup nang kaya ini batal lah rahat puasa? Nah, tasbih dikucup, kunci dikucup. Batal kada? Kada. Nang batal nih tabuat sampai ke sini nah. Batal. Kan kaya itu tuh hadnya, batasannya. Nah, makanya dahak tuh nah, dahak. Dahak bila inya takaluar pada makhraj huruf kha. Bisa pian marasakan tuh di tenggorakan. Kha, kha, kha. Bila takaluar hudah pada huruf kha, wajib diluak. Bila pian managuk, hukumnya batal. Dahakku jua ai jar. Bujur. Bujur ai dahak saurang, tapi hudah takaluar. Kada kawa ditaguk lagi. Apalagi dahak urang makinnya ai batal. Bungul banar sabab tataguk dahak urang. Kaya apa kisahnya tataguk dahak urang lah. La ilaha illallah. Banyu liur tu lamunnya murni ditaguk rahatan puasa kada batal. Tapi bila sudah bacampur, nah ini kan batal jadinya. Misalnya banyu liur bacampur gula batu. Gula batu tu dikucup-kucup orang kalo, tapi ada rasa manis dicampur, tacampur lawan liur, taguk, batal kan jadinya. Batal jadinya. Anu, apa ngarannya nih? Atau liur tu sudah takaluar pada bibir, pada batas bibir, takaluar dah itu wajib dibuang, kada boleh lagi nang timbul manarik liur ka dalam, batal jadinya, taguk bahasa sayangnya aja, ampunku tagugur jar, batal nang kaitu. Urang gawian. Atau liur saurang tacampur lawan liur urang. Ah, kaya apa kisahnya guru aja? Liur saurang tacampur lawan liur urang, bakucupan hari siang. Bakucupan batal. Baik lawan bini maupun lawan siapa haja. Paham kah? Karena minta maaf nah, ini kada cabul, kada. Kisahnya pian tuh kada lanji-lanji ya jua. Tapi lanjinya di kamar bini saurang kan kaya itu. Nah, urang bakucup tuh liur tapahurup. Lah, liur tapahurup. Karena liur urang tamasuk ka liur saurang, maka jadinya batal. Makanya kada kawa handak bakukucupan hari puasa tuh. Mun mancium dahi bini kada papa. Nah, handak tulak bagawi cup dicium, tanda cinta, tanda sayang kada papa. Tapi mun nang kaya itu tadi batal. Kan banyak masih nang kada tahu kaya itu. Sumbahyang gin banyak nang kada mangarti napa-napa. Sumbahyang pian. Tuturutan wara, oh, umpatan wara, sumbahyang urang babungkuk, umpat babungkuk. Takuni urang, rukuk tu jurang rukun kah sunat, kada tahu aku jar. Pokoknya bila urang babungkuk, bungkuk jua. Ayo kaya apa kaya itu. Maka syarat sah urang sumbahyang bisa membedakan mana rukun, mana sunat. Bisa membedakan tuh. Mun kada bisa membedakan apa? Maulah sah. Nah, makanya mangaji, mangaji. Urang mangaji ini ganal pahalanya. Nabi menyebutkan kepada Ibn Mas'ud, "Ya Ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Hai Ibn Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satumat, kada manjapai polpen, kada manulis satu huruf pun, itu lebih baik pahalanya daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Ganal pahalanya hanya didapat dengan cara kita duduk macam ini nah. Duduk nang kaya kaini, mengikuti pulpen kadada, nulis satu huruf pun kadada, itu pahalanya. Apalagi mun bakitab, apalagi mun manulis, banyak lagi itu pahalanya. Wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam maitihi, mancangangi muha orang alim dengan pandangan mahabbah, itu lebih baik bagi ikam daripada basodakoh 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. 20 miliar pian nyadiakan duit, pian sedekahkan untuk perang sabilillah, itu bisa pian dapat hanya mancangangi muha orang alim. Di mana biasa takumpul orang alim? Nyatanya di majelis. Takumpul lawan orang alim, mancangangi wan muha orang alim kaya itu nah. Nah, makanya bagus bila di majelis tu ada proyektor, ada layar. Ini membantu orang-orang nang di belakang supaya kawa melihat lawan muha tuan guru. Nah, dintu itu tuh bisa didapat hanya di majelis ilmu. Nah, itu ai kira-kira pembukaan kita hari inilah. Insya Allah, anu, kitab nang akan kita baca, kitab ini nah, Risalah Ilmu Tasawuf fi Tasfiyatil Qulub. Insya Allah dicariakan kena kitabnya lah. Dicariakan ni Arab Melayu aja, Bang. Supaya artinya yang kadada latar pendidikan pondok nyaman jua mangaji, manjagai kaya itu nah, jadi Arab Melayu aja. Di kena insya Allah dicariakan kitabnya, bisa aja kena panitia anu baurusan di situ menyediakan kena insya Allah. Insya Allah kita bertemu lagi setengah bulan yang akan datang lah. Kira-kira paham ja kalo lah. Paham ja leh. Kaya itu pang kita tuh. Insya Allah terakhir anu apa namanya, penutupan kita tutup dengan qasidah Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yaitu qasidah Ya Arhamar Rahimin, baru ditutup dengan doa Imam Faqih Muqaddam. Insya Allah itu rutinitas kita. Jadi awal apa, amaliyah pertamanya Ratibul Attas, lalu membaca syair sebuting, hanyar membaca kitab, habis tuntung, hanyar membaca qasidah Ya Arhamar Rahimin, baru terakhir ditutup dengan doanya Imam Faqih Muqaddam. Itu wae dulu sekedar pembukaan hari ini, minta ridho, minta halal, sampai bertemu di majelis setengah bulan yang akan datang. Mudah-mudahan barataan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, diluaskan Allah rezeki nang halal, dimudahkan segala urusan, mudah-mudahan senantiasa dibimbing, diberikan hidayah dan taufik, barataan kita selamat dunia sampai akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين. رب احينا شاكرين، توفنا مسلمين، وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الوسيع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي، آمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام، والآل نعم الكرام، والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك، المنهي إلى جنتك، المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا الله، يا الله، يا رباه، يا رباه، يا رباه. رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المواهب العظام، نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم نسألك التوفيق لمحابك من الأعمال، وصدق التوكل عليك، وحسن الظن بك، والغنية عمن سواك. إلهنا يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين، نسألك تألها بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا، عملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين، وعزا وشرفا يبقى ويتأبد ولا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد، إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.